Regionaalhaigla Tervise pooltund. Tere kuulama Regionaalhaigla Tervise pooltundi. Stuudios on külas ülemarst onkoloog dr. Helis Pokker. Mina olen saatejuht Ando Sinisalu ja me räägime personaalmeditsiinist. See kõlab väga moodsalt ja tähtsalt. Mida see personaalmeditsiin tähendab? Kas te saaksite seda kuidagi lihtsalt lahti seletada? Ma proovin. Tegelikult on ühelt poolt see mõiste ja need uued ravimid ja ravimeetodid, mis selle personaalmeditsiini või ütleme isegi täppismeditsiiniga on tulnud, tõesti väga moodsad, väga uued, aga teiselt poolt, kui vaadata personaalmeditsiini või personaalset meditsiini tervikuna, siis see ei olegi nii uus asi. Arstid on alati oma raviplaanide tegemistes arvestanud tervet organismi, kaasuvaid haiguseid, ravimeid, mida nende puhul võetakse lisaks sellele haigusele, mida ravima hakatakse, et igale patsiendile on lähenetud ka aastakümneid personaalselt. Et nüüd on pigem muutunud see, et me oleme teadusest saanud ravimid, mis suudavad mõjutada väga väikseid molekulaarseid või geneetilisi sihtmärke ja meil on olemas markerid, mis annavad, kui me täna räägime kasvajatest, konkreetselt kasvajakoest teada, kas see konkreetne kasvajarakk võiks olla tundlik ühele või teisele ravimile. Seega me saame väga täpselt sihtida väga täpse ravimiga. See on tänapäeva mõistes personaal või täppismeditsiin või täppisonkoloogia ravimite mõistes, et kui keemiliselt sünteesitud ravimid on kasutusel olnud üle 120 aasta, siis 30 aasta või sutsu rohkem kui 30 aastat on toodetud ja avastatud valkudel põhinevad nii-öelda elusrakkudes toodetud ravimid ehk bioloogilised ravimid. Ja nüüd viimasel kümnendil on tulnud siis päris elusravimid, mis on siis geeniteraapia, modifitseeritud geenidega rakud, koetehnoloogiad ja nii edasi. Need on need uued, päris uued ravimid. Et personaalmeditsiin võib olla väga lai mõiste, sõltub sellest, kus me seda vaatame. See kõlab kõik väga kallilt, ilmselt kuulajatel on ka meeles selle aasta võib-olla kõige dramaatilisem heategevusaktsioon, kui korjati raha väikese Annabelli toetuseks, et ta saaks Ameerikas geeniravi. Ja see summa oli ju üle 2,5 miljoni euro, et teha üks ravikuur. Et kas see personaalne geeniravi näiteks jõuab ka nagu massidesse, et kas sellega saab arvestada nagu iga tavaline inimene ka, et need summad läheksid väiksemaks kunagi või leitaks mingisuguseid finantseerimismeetodeid, et inimene ei peaks enda elu päästmiseks heategevuskampaaniat korraldama? Uued ravimid on kallid, nende väljatöötamine on kallis, uued tehnoloogiad on ka kallid. Nii kalleid ravimeid, kui nüüd Annabellile vaja oli. Õnneks onkoloogias palju ei ole. Praegu on hematoloogias, vere kasvajate puhul kasutatav ravimeetod, kus inimeselt, patsiendilt võetakse luuüdi, mis viiakse lennukiga laborisse, seal toodetakse spetsiaalne ravim tema jaoks, tuuakse veel kord lennukiga haiglasse, kus patsienti ravitakse ja siin kantakse see talle üle. See kõik maksab, aga see on efektiivne. Nüüd sõltub, kui kättesaadavaks muutub tehnoloogia, et äkki seda meetodit on võimalik rakendada Eestis, siis see läheb odavamaks. Et sellele vastust ei ole, aga meditsiin, onkoloogia, ravimite onkoloogia areneb meeletu kiirusega, viimasel kümnendil tõesti meeletu kiirusega ja väga palju on muutunud ka paradigmasid viimasel ajal. Kas või eelmine aasta Nobeli preemia
võitjad meditsiini ja bioloogia valdkonnas, Tasuku Honjo ja James Allison, kes võitsid ja said auhinnatud Nobeli preemiaga immuunraviga. Nende teadustöö oli suunatud sellele, et leida see ründepunkt, mismoodi organismi enda immuunsüsteem hakkaks ära tundma kasvajarakku ja hävitaks selle, nii nagu immuunsüsteem suudab hävitada mikroobi või viiruse või võõrkeha, ja nad leidsid T-rakkude ehk ühe immuunsüsteemi rakkude aktiviseerimisrajal negatiivsed kontrollpunktid. Need on sellised punktid, kus organism kontrollib, kas immuunsüsteemi poolt rünnatav rakk on oma või võõras. Aga kasvajarakk on kaval, kasvajarakk suudab ennast teha meie immuunsüsteemile märkamatuks. Ja nüüd, kui seda kontrollpunkti mõjutada ravimiga, ehk see pidur maha võtta, siis patsiendi enda immuunsüsteem ründab kasvajarakku ja hävitab selle. Seni on ravimid rünnanud kasvajarakku ennast, et siin on täielik paradigma muutus. Ja kui me varasemalt oleme haiguseid, kasvajaid ravinud selliselt, et konkreetsele kasvajarakule on teada ravimid, see mõjub ühele, teisele, kolmandale, siis immuunravi mõjub mitmetele kasvajatüüpidele. Ja siin on oma probleemid, omad küsimused, millel täna vastust veel ei ole, nii nagu uute asjadega ikka osad vastused meil on, osa ei ole, on see, et see ravi efektiivsus on paraku kõikuv, ta ei ole kõikide kasvajate tüüpide korral samaväärne, osad reageerivad paremini, osad reageerivad millegi pärast natukene kehvemini, põhjust ei teata. See on kasvajatüübis, kas see sõltub geenimutatsioonidest kasvajas, kas tervest organismi geneetilisest taustast, eelnevatest põletikuprotsessidest, mikrokeskkonnast, mis on organismis, mikrobioomist, võib-olla ei teata täna veel, aga selle teemaga tegeletakse väga aktiivselt edasi ja väga-väga häid ja lootustandvaid uuringutulemusi tuleb iga kuu. Et me liigume onkoloogias ja väga paljudel teistel erialadel samamoodi selles suunas, et õigele patsiendile, õigel ajal, õiges doosis, õige ravim ja kogu tehnoloogia ning teadusareng annab meile selle informatsiooni, et selliselt patsiente aidata. Mida inimesed ise siin saavad ära teha, et geenivaramu on üles kutsunud geeniteste tegema ja kui oluline see on, et inimesed testiksid ja saaksid teada enda geneetilisi riskitegureid? Geneetiliste riskitegurite ja geenitestide andmisel on kõigepealt teaduslik taust päris kindlasti ja teisalt tõesti nii palju, kui meil täna informatsiooni on, siis selle alusel me teatud riske või ka mõne muteerunud ehk muutunud geenikandlust saame teada. Nüüd peab kindlasti vahet tegema sellel, mis onkoloogias on, et meie võtame siiski kasvaja koe, selle kasvajaraku koeproovi ja määrame selle peal, millised on retseptorid selle raku pinnal, kas nendele on olemas ründepunkti ravim, see on nüüd sihtmärkravi, mis läheb kas siis rakku või raku peale või raku sisse, et geenivaramu, geenitestid siiski korjatakse potentsiaalselt tervetelt või siis need, kellel on haigus teada. Kui me räägime ravidest, siis neid me täna määrame siiski kasvaja koeproovi või kasvaja rakupõhiselt. Aga kui inimene saab geenitesti abil teada, et tal on kõrgenenud risk mingisse haigusse, et jällegi meediast tuntud lugu filmitäht Angelina Jolie puhul, kes sai teada, et tal on kõrgenenud rinnavähi risk ja minu teada ta vist lasi ka rinna opereerida tänu sellele, kuigi otseselt kasvajat ei olnud veel avastatud, et see on nagu päris äärmuslik näide, et kui inimene on saanud mingist riskist teada, siis ta peab sellega edasi elama, see võib tekitada meeletut stressi, võib-olla ülereageerimist ja nii edasi, et kuidas see selline tasakaal siin leida? Hea küsimus.
jah, tõesti pärilikud vähid, kus inimene sünnibki sellise geenimuutusega, et ülisuure tõenäosusega eluajal tema saab rinnavähi, munasarjavähi, samasugune geenimutatsioon on ka eesnäärmevähi nii-öelda riskifaktorina, kui ta on kaasasündinult kaasas geenimutatsioon, geenimuutus. Need on BRCA1, BRCA2. Kui me räägime sellest konkreetsest juhust, kui naisel on selline geenimuutus avastatud, siis tõesti tõenäosus on ülisuur, et ta tegelikult peab selle teadmisega suutma elada või siis alternatiiv ongi sedavõrd radikaalne tegevus, nagu tegi Angelina Jolie, et eemaldada mõlemad rinnanäärmed, aga ka mõlemad munasarjad. Ja mida peab selle juures teadma, on see, et see ei välista selle haiguse teket 100%, sest rinnanäärmevähk võib tekkida kaenla alla, munasarjavähk võib tekkida kõhuõõnde, kõhukelme peale, aga ta selgelt muidugi riski vähendab. Et see on väga-väga raske otsus, kõigepealt need riskid endale, kas ma tahan neid teada või et ma ei tea neid, aga ma elan tervislikult, ma hoolin endast, ma jälgin kõike, et ma püsiksin võimalikult kaua terve. Või teine variant on see, et ma siiski tahan teada ja ma pean teadma ka, mis on siis valikud, kui mul osutub selline geenikandlus. Aga kui palju inimese üldine seisund, ehk et kui inimene elab tervislikku elu, ta väldib stressi, on positiivselt meelestatud ja nii edasi, toitub korralikult, kui palju see nagu selline üldseisund aitab tegelikult kas siis ära hoida või edasi lükata näiteks vähihaiguse teket? Kui on tegemist päriliku vormiga, millest me just eelnevalt rääkisime, siis ta ära hoida ei võimalda. Et see on teadusuuringutes kindlaks tehtud ja nendel patsientidel paraku on, või nendel inimestel, hetkel ei ole nad veel patsiendid, on see risk geneetiliselt, need on geneetilised kasvajad, väga-väga suur haigestuda ja see kasvaja saada. Õnneks selliseid geneetiliselt pärit kasvajaid on vähe, neid on kuskil 7, maksimaalselt 10%, 90% on sporaadilised, ehk siis nende teke on seotud väga paljude võimalike faktorite koosmõjul, et alates suitsetamisest, alkohol, meie keskkond, ka mõnikord organismi sees toimuvad protsessid, nii nagu te mainisite, ka väga tugev ja pikka aega kestev selline emotsionaalne stress, mis jääb maandamata, et sellist ühte faktorit, et ma selle elimineerin, siis ilmselt ma kasvajat ei saa, paraku ei ole. Kui seda Angelina Jolie näidet veel tuua, et kas Eestis ka sellist laadi teste tehakse, on need levinud ja kas sarnast käitumist, et keegi, kes on saanud teada, et tal on väga kõrge risk, on selle tulemusele ka lasnud midagi eemaldada või opereerida, on ka ette tulnud? Need testid on Eestis tehtavad ja nende tegemine on iseenesest lihtne, see on vereanalüüs. Kõik onkoloogid, kes kasvajatega tegelevad, võtavad patsientidelt ka selle informatsiooni, milline on lähisugulastel kasvajate esinemine. Ja kui seal joonistub selgelt välja, kas naisliini pidi, rinnanäärmevähid, munasarjavähid, siis suunatakse edasi. Loomulikult, kui patsient on nõus, sest sellel hetkel on see juba tema otsus ja mitte ainult ka tema otsus, vaid tegelikult ka tema lähedaste otsus, sest samamoodi on mõjutatud tütred selle teadmisega ja ka õed. Meditsiinigeneetiku juurde, kus siis veel kord kaalutakse selle riski tõenäosust ja kaalutakse ka selle proovi tegemist, et kas me määrame seda ja kas me määrame ainult patsiendil või ka tema lähisugulastel.
et ega ka see geeni mutatsioon ja muutus, mis selle päriliku vähiga kaasas käib, ei avaldu mitte kõigil, et see on ikkagi, võib olla ainult osadel lähisugulastest ja teistel ei ole. Et siin on jällegi see valik, et kas hingerahu või teadmine kumba eelistada. Ja tegelikult on see patsiendiga koos arutamise teema ja patsiendi vaba otsus, millist teed pidi tema läheb. On küll ja veel patsiente, kes ütlevad, ma ei soovi teada. Kui nüüd rääkida veel personaalmeditsiinist, siis mida see tavalisele inimesele, tavalisele patsiendile täna tähendab, et kuidas see teda mõjutab kõige rohkem? Onkoloogia valdkonnas personaalmeditsiin on meie igapäevane kliiniline praktika juba päris mitmeid aastaid. Ja kõik algab kasvaja koeproovist. Erinevatel paikmetel, erinevatel kasvaja paikmetel, need on need, kust see kasvaja algus on saanud, on erinevad molekulaargeneetilised markerid, mida me juba täna saame määrata ja määramegi kõikidest koeproovidest, kui sellele markerile on olemas konkreetselt ravim, mis talle sobib. Väga hea näide on kopsuvähk, kus on üsna mitmeid erinevaid retseptoreid, mida me koeproovis määrame ja nendele retseptoritel on olemas ka konkreetsed ravimid juba sihtmärgistatult, mis on suutelised minema kas raku sisse ja seal mõjutama protsesse, et see rakk ei paljuneks või ta ei toodaks endale lisaverevarustust, mis kasvaja oma arenguks alati vajab. Ja kõigepealt on selliselt selekteerides on ravi efektiivsem, sest me teame, et see toimib väga suure tõenäosusega ja teisalt need ravimid on täna väiksema kõrvaltoimete profiiliga kui tavaline keemiaravi, mis ei ole ka kuhugi kadunud. Et see on endiselt kasutuses ja sageli ka kombineeritakse nende uute ravimitega. Ja oleneb siis, millise kasvajaga on tegemist, me määrame erinevaid markereid, me saame teada selle kasvaja bioloogia ja me saame teada väga konkreetselt juba, milliseid ravimeid tasub kasutada, milliseid mitte. Ja teadus on astumas veel sammu edasi, see ei ole veel kliinilisse igapäevasesse praktikasse jõudnud, aga uuringud käivad, kus laborites otsitakse võimalust määratagi ravimite paneeli, mis konkreetselt sellel patsiendil sellisel kasvaja puhul võiks toimida, nii nagu me täna määrame antibiootikume mikroobi peale, nii et ka kasvaja suunas on sellised teadusuuringud ja arengud toimumas, et see aitaks onkolooge väga-väga palju. Kui palju, kui nüüd mõelda sellise Eesti igapäevaelu konteksti peale, et kui palju aastas sellist laadi täppisravimeid lisandub näiteks haigekassa poolt finantseeritavate ravimite nimekirjast? Ma saan aru, et teadlased ja ravimifirmad töötavad pidevalt uusi välja, et see areng on väga kiire, aga palju neist nagu reaalselt kättesaadavaks meil muutub? Igal aastal lisandub uusi täppisravimeid, uusi moodsaid vähiravimeid ka haigekassa nimistusse, mida meie haigekassa haigetele kompenseerib. Kui mitu, eks need aastad ole erinevad, aga igal aastal tuleb juurde tavapraktikasse, igapäevasesse kliinilisse kasutusse uusi ravimeid. Haigekassa kaalub väga tõsiselt, et see on pikk ja tõsine kaalumise protsess, et millised on just need konkreetsed ravimid, mis on kõige efektiivsemad, kõige parema toksilisuse profiiliga ja nendele haigetele, kust võib-olla ei ole siiamaani olnud kasutusel ühtegi uuemat ravimit või see on tõesti nii palju parem senisest kasutusel olevatest ravimitest, et see on selline arstide ja haigekassa ühise nõupidamise ja otsuse tulemus, aga igal aastal ja mitte üks, vaid rohkem tuleb neid ravimeid kasutusse. Nii et me elame väga põneval ja järjest enam lootust andvamal perioodil ja et võib-olla ühel hetkel me suudame
hoida seda haigust ikka väga-väga pikalt kontrolli all, kui mitte terveks ravida, aga see on hüpotees. No sellise positiivse noodiga on hea lõpetada, aitäh! Regionaalhaigla ülemarst, onkoloog doktor Helis Pokker meiega oma mõtteid jagamast. Te kuulasite Regionaalhaigla Tervise pooltunni podcasti ja stuudios oli Hando Sinisalu, aitäh kuulamast! Regionaalhaigla Tervise pooltund.